Beh, cosa fai lì? Io mi sto rilassando. E perché crolli? Lo sai che domani vado in ospedale, no? Vabbè, ma non stai mica su un mese? Non lo sai se sto su un mese o no, dipende come va l'operazione. Magari sto su anche una settimana. Sì, vabbè. In vacanza. Sì, vabbè, insoma, no xe un'operazion però da trogli. Ma tu che ne sai, scusami, eh? Siccome è fatta su di me, allora non vale niente, no? Quando ti hanno operato te la spalla sembrava che fosse Vabbè, a cuore aperto. La mia perché è una vena non è niente. Però mi no son partì col trolley, cioè, No, beh, ma cosa gh'è dentro qua? Tutte le mie cose. Le mie cosine. E el cagnot? Ma è triste. Sì, triste. Guardalo, poverino, sto qua vicino alla mamma perché so che la mamma va a farsi operare. E sarà qua in balia di due animali. Ma figurate, sì, ma figurate. Male, mio piccolino, non avrai neanche i tuoi spazi per colpa loro, so che non si ricorderanno neanche di portarti giù a fare i suoi bisognini, mio amore. Ma sì, figurate. Creatura, guarda, è triste, triste, triste. Poverino. Però, insoma, mi digo, el trolley per... Ma ascolta, il trolley l'ho preparato io, c'entro le mie cose, cosa ti agiti a fare? Vabbè, però... Però cosa? Cioè, me par masa, me par masa. Ci sono dentro due camicie da notte, quattro paia di mutande, la vestaglia, che mi fa già schifo perché ricordando quella canzone di Massimo Ranieri, la vestaglia mi viene la depressione, ma serve. Le ciabatte, che penso di aver già detto, i necessari per il trucco e lo strucco, e basta, insomma, il resto tutto. Ma te vai dentro doman, te vegni fora la matina dopo, cioè, no xe che... È meglio avere in più che in meno. Poi ti mando a prendere le cose te, che non sai neanche cosa fare, dove andare. Per te Trento è come fosse New York, no? Ti perdi via la prima via. Ti dico via, vai in via Osvaldo Zurano, ti devi prendere il navigatore. Quindi ho portato tutto da casa. Vabbè. Amore mio. Alora el cagnot no va in pension? No, sto qua con voi. Se trovo in giro porcherie quando torno, sono cavoli vostri. No me par che sia tanto agità, eh. No, lui è tranquillo perché sa che ci sono disposizioni ben precise, c'ha solo da guadagnarci lui. Vabbè. Ma a parte tuto, dov'è che te hai messo il testamento? È un posto segreto. No, cioè, tant per saver, mica per, meti che però la vaga mal, cioè, No fa. Te sa che ste robe chi le pol nar ben, le pol nar mal. Ma sai che sei un grandissimo stronzo? Ma no, ma, cioè, l'è per torse in vanti, nel senso, oh, meti che suceda, meti che ti suceda che no se vol che suceda, ma, cioè, no l'è do mesi che semo insema, gh'è anca i so conti da fare, el bocia chi, insoma, e fora magari i casini, dopo i toi. Ho già sistemato tutto, al momento opportuno lo saprai, se dovesse succedere qualcosa lo saprai. Vabbè, ma per esempio la casa che te gh'è a Trenta, chi è che te ghe la lasa? A l'Etore. Ma sì, a l'Etore, al can, dai. A l'Etore. Ma dai, dopo te vai a finir sui giornai nazionali, le lascia la casa. Sì. Ma no, lascia tutto ma no. Mio Ettore. Ma no. Poi potete, vero Ettore? A te lascio la casa su a Trento, anche il garage e anche l'altro appartamento, tutto quanto a te. Sì, vabbè. Loro dovranno solamente seguire le mie disposizioni. Sì. Avranno in base a come si comporteranno nei tuoi confronti. Dai, quindi servito e riverito. Ne fem rider drio da, dai, dai, cioè, a parte i scherzi, cioè, t'avrai meso do righete, sì, che, varda che su ste robe chi no se scherza mica, eh. Lascio tutto al mio cagnotto. L'unico che mi segue e mi vuole bene. Sì, va ben, va ben, va ben, va ben. E dopo mi vao dal notaio col cagnot, sì, figurate. Guarda. Sì, sì, sì. Mama, la mama, la mama, la mama, sì. Crocantini, sì, sì. Bamboline. Con quel che costa anca sto chi. Bamboline, crocantini. Va ben tu, va ben tu, va ben tu. Ma prega Dio che torni a casa, va là, perché non so se ne trovi un'altra, te, vecio rimbambito. Cosa? Cosa? Vabbè. Cosa? Cosa, dai? Sì, oddio. Ma casomai che fiori te voleresi? I miei fiori preferiti. Cioè? Non sai quali sono i miei preferiti? Non sai neanche che sono i tulipani bianchi? Ah, va bon, va bon. No, anca cusì che dixe, ma che amici magari che se... Tulipani bianchi. Ma e se mi disese invece che fiori, opere di bene e che raso Liban? No. No. Voglio tutti i fiori. Va ben, va ben. Sperem che la vaga ben, va là. Incrosemo i dei. Eh? I miei occhi parlano, sai quello che ti sto dicendo, no? Va ben. Mama mia, che robe, che robe.